Okay. So ni untuk herbal remedies for diabetes. So before kita pergi kepada herbal remedies dia, kita cerita sikit lah pasal diabetes tu lah. Okay. So diabetes, okay, dia ada dua type, which is kita ada type 1 and type 2. Apa beza dia? Okay, untuk type 1 ni senang cakap dia tak ada insulin. Maksudnya dia tak ada insulin. Dia tak boleh produce insulin. So apa yang berlaku atau dia kata dalam pancreas dia kata decrease insulin in the blood vessel. So dia tak ada insulin dalam blood vessel. So apa yang berlaku, kita akan makan kan. So bila makan tu kita punya gula akan tinggi ataupun glukos kita akan tinggi because of the low insulin. So masa yang ada dalam badan dia akan guna gula tu, tapi dia tak boleh dapat gula tu ataupun gunakan gula ataupun glukos tu kalau tak ada insulin untuk proses dia punya glukos tu. So apa yang berlaku, dia akan proses instead of sugar tu, dia akan break down glycogen and the protein instead of glukos tadi. Dia akan menyebabkan badan kita ketoacidosis lah. So benda tu akan ganggu kita punya sistem badan jugalah. Ketoacidosis. So dah check kita pasal ketoacidosis lah. Okay, apa tu, okay, so untuk yang type 2 pula, dia bukan tak ada insulin, dia ada tapi badan dia like macam resistant, dia tak boleh nak guna sebab dia like macam dia apa kita panggil resistant, dia block penggunaan insulin resistant tu. Okay, ni selalunya disebabkan oleh kita punya cara pemakanan kita lah. Okay, sufficient insulin secreted in the blood stream, dia maksudnya dia produce sama insulin yang ada. So apa yang kita, bila kita makan, dia akan increase sugar in the blood stream. So what happen, dia kata muscle unable to use glucose due to the insulin resistant. So maksudnya badan kita ni tak boleh, dia macam dia punya signal dia macam problem lah. So bila dia punya signal problem, so dia tak boleh guna. Dia kata insulin tak ada, padahal ada, tapi kita tu macam sistem kita resistant terhadap insulin yang ada. Ini disebabkan one of it yang paling pertama adalah dia punya obesity, ataupun keturunan, ataupun maybe ada faktor lah yang leads kepada insulin resistant. So normally 95% yang ada diabetes adalah type 2 punya diabetes. Okay, so kalau orang cakap apa beza type 1 type 2, so you boleh ceritalah secara generalnya lah. Okay, so kalau kita tengok type 1 diabetes, sebab apa dia berlakunya type 1 diabetes? Because no longer able to produce insulin. Okay, dan dia boleh develop daripada kecil ataupun umur berapa pun boleh tiba-tiba je boleh ada type 1 diabetes ni lah. Right, risk factor ni akan menyebabkan family punya history akan dapat juga kita punya type 1 diabetes ni. So simptom dia kencing malam, apa tu, blurry vision, macam mata kabur, selalu macam rasa nak buang air kecil. Lepas tu increase appetite and thirst, maksudnya selera makan dan asyik haus je ataupun dahaga. Mood changes and irritable, dia rasa macam rimah je all the time. Tiredness and weakness, unexplained weight loss. Selalunya kalau untuk yang type 1 diabetes yang tiba-tiba you tengok dia kurus yang tiba-tiba yang drastic, so itu maybe tanda-tanda juga dia ada diabetes. Okay, diabetes type 1 lah. Alright, so tak ada prevention sebab selalunya dia akan become of the family lah, maksudnya family history. Okay, so treatment dia hanya boleh dibuat melalui insulin injection. So kalau sampai dah insulin injection tu, maksudnya dia dah menjadi type 1 diabetes. Ada juga daripada type 2 dia tukar jadi type 1 pun ada, maksudnya dia dah tak boleh produce langsung pun ada jugalah. Okay, so type 2 pula dia still produce tapi dia tak cukup ataupun tak boleh digunakan secara secara efisien. Maksudnya body tak boleh nak guna sebab benda tu macam dia kata okay, macam you produce tapi badan you kata tak ada insulin, so benda tu tak boleh digunakan secara efisien. So boleh berlaku, selalunya dia berlaku over 45 ataupun over 40 lah. Okay, disebabkan oleh apa? Overweight, inactive, family history, high blood pressure. Selalunya masa muda mungkin dia aktif bersukan, tapi bila dah bekerja, dah ada keluarga, dia kurang pergi ke ataupun kurang aktif lah. Okay, so dia bila kurang dia punya simptom, dia cuma dia lebih kepada boleh nampak dia punya apa tu, macam dia kata tiba-tiba selera makan yang berlebihan, ada dark patch on the armpit and neck, maksudnya dia ada nampak macam tumpuk-tumpuk hitam dekat bahagian
ketiak dan leher. Okay, so itu tanda-tanda yang type 2 diabetes. So macam mana kita nak prevention? So prevention hanyalah healthy lifestyle. So kita kena, kalau ibu doktor dia kena cakap makan yang sihat apa tu, bersukan lah, exercise. Okay, so itulah je treatment dia. Boleh diberi makan ubat yang sesuai untuk kawal gula dalam badan tu, and then possible insulin, healthy living lah. Okay, so selalunya yang onset ni macam mana dia punya darah, macam contoh you check dia punya glucose kan. So onset tu berlaku kalau untuk Taiwan tu macam tiba-tiba je. Kalau macam yang maksudnya dia tiba-tiba je jadi, tiba-tiba you macam tinggi gula you tu lah. Alright, kalau yang untuk onset tu gradual, maksudnya mungkin awal-awal mungkin gula dia sampai 6 ataupun 7 je. Dia ada bacaan ni lah. Maksud kalau you puasa, dia kena kurang daripada kalau kena 5 dan ke bawah lah. Okay, kalau 6 tu border. Okay, kalau lebih daripada 6.5 ke atas tu dah consider ada lah, 7 lah, sebenarnya 7 ke atas tu dah consider ada. Itu kalau you puasa. Kalau you pergi puasa, lepas tu ambil cek darah, itu dia punya bacaan lah. Okay, so age and onset dia, maksudnya selalunya berlaku pada siapa-siapa umur yang berapa untuk type 1 ni. So tiba-tiba pun ada. So mostly ada untuk type 2. Maksudnya selalunya bila kita dah, itulah saya cakap, macam bila kita dah start tak jaga makan semua kan. So makan yang yelah semua sedap kan, so kita makan je lah kan. Okay, so body habitus ni selalunya yang kena type 1 ni tak semestinya gemuk ataupun obes. Okay, selalunya orang yang kurus pun boleh ada tiba-tiba type 1 diabetes. Kalau type 2 ni selalunya obes lah, obesity. Kata ketoacidosis ni yang tadi lah, bila dia tak boleh nak ada gula tu, dia akan breakdown kita punya protein dengan dia punya glycogen tadi kan. Okay, so selalu ketoacidosis untuk type 1 je lah. Alright, antibodies tu selalu untuk type 1 saja, kalau type 2 tak. Alright, and then insulin ni, itulah maksudnya apa yang insulin ni ada dalam badan kita ni. Untuk type 1 ni, kalau dia memang tak ada, tapi kalau untuk type 2 normal, tapi maybe dia tidak digunakan secara efisien. So kalau ada twin, so kalau twin yang seorang ada, 50% akan ada untuk type chances ataupun probability dia dapat juga type 1. Tapi kalau satu twin ni, kalau dia ada type 2 yang sebelah lagi ataupun yang lagi satu identical twin ni, normally dia akan ada juga type 2 diabetes. Okay, so selalunya kewujudannya kurang daripada, kalau macam kita ada 100%, 90 to 25 adalah yang adalah type 2, yang the rest is type 1. Okay, diabetes a long-term condition that restrict the production insulin and pancreas. So pancreas dan proses untuk menghasilkan insulin tadi. So kita macam mana kita nak jaga badan kita, macam mana nak manage the blood glucose level. So ada suplemen yang untuk ni, dan kita akan discuss untuk herbal punya lah, ataupun yang natural plant untuk kita overcome kita punya insulin kita. Okay, so the aloe vera is one, the use top ayurvedic herbs that regulate the blood sugar level. So selalunya dia gunakan untuk dia punya antioksidan lah, sebab dia ada antioksidan, so dia gunakan untuk producing, dia boleh membantu dalam producing insulin. So maksudnya kita kena cari makanan-makanan yang sesuai ataupun yang tinggi high antioksidan untuk membantu kita produce lebih insulin yang sihat lah. Right, so kita boleh minum dia ataupun maybe dalam bentuk suplemen. Okay, cinnamon ataupun kayu manis. Okay, dia diekstrak daripada bark of tree. So dia digunakan dalam masakan. So boleh guna jangan ke dalam bentuk kapsul. Okay, so selalunya kalau macam kita nak makan suplemen kan banyak kan, dan sometimes suplemen pun ada isu juga. Macam contoh macam badan kita, like daily kita kena like macam ada maybe 50 ataupun mungkin 10 ataupun 20 miligram je yang kita perlukan. Tapi bila kita ambil suplemen tu contoh ada 600 miligram untuk sekali sekali ambil 600 miligram, tapi body kita hanya accept 20 miligram. So sebenarnya isu dengan suplemen ni pula, dia terlalu tinggi high dosage pula. So apa yang kita buat adalah better kita ambil dalam low quantity dalam makanan kita. So kita boleh banyakkan letak dalam kita punya minuman ataupun dalam makanan. Okay, macam-macam.
masak kuih ke, ataupun minum kopi ataupun teh ke, you letak serbuk cinnamon tu. So itu bagus untuk kita punya ni lah. Okay, bitter melon ataupun peria katak. Okay, so peria katak ni or we call as Momordica carantia. So dia adalah medicinal fruits to fight diabetes. So macam memang well known, dia orang guna even buat jus pun boleh juga. Kita juicingkan ni untuk ni. Tapi kalau bagus sebenarnya, dia kata lebih bagus kita buat juicing berbanding kita makan sebagai ulam ke apa. Tapi saya prefer makan ulam kot. Ataupun kalau nak minum tu kena tambah sikit madu ke, benda yang ni lah. So dia membantu diabetic vision. Dia kata there is aspect the decline of blood sugar level is guaranteed if the bitter melon is consumed in the form of the capsule for a period of the 3 months. So kena makan dia dalam 3 bulan. So dia menurunkan gula dalam darah. Okay, fenugreek ni kita panggil halba. So halba yang kita masak dalam nasi dagang, nasi lemak, nasi apa lagi nasi tu lah. Alright, yang kita masak tu. So dia ada contain volume of fiber and chemical that lower blood sugar level. So dia membantu. So maybe kita boleh buat ni lah, macam dia kata, ambil je halba tu, letak dalam air panas, lepas tu minum untuk hot water untuk kita lah, untuk kita reducekan type 2 diabetes. Okay. Alright, ginger. Okay, ginger ni pun banyak kan. Kita dah jumpa banyak sangat ginger punya herbal plant, herbal untuk treat dia punya digestion. Banyak various treatment untuk banyak penyakit kan. Okay. So ginger bagus untuk digestion and inflammatory problem also lah. So apa yang kita boleh dia juga membantu menurunkan sugar level. And then apa yang kita boleh buat, kita masukkan, jadikan dia tea drinks lah. So maybe dalam sebulan, dalam seminggu tu kita ambil dalam 2-3 kali teh ginger. Ataupun senang, you potong je ginger tu, like nipis-nipis ataupun hancurkan sikit, ataupun baru tumbuk, lepas tu you rendam, you letak je air panas, lepas tu minum lah. Okay, so bagus untuk level tu. Okay, so blueberry extract. So blueberry ni, kalau dia ada blueberry, mulberry, apa lagi, blueberry, mulberry, raspberry, strawberry, semua ni sangat semua yang ada berry-berry ni, so dia punya compound dia sangat tinggi antioksidan. So sangat bagus untuk kita makan benda ni, sebab dia ada like macam, bila sesuatu macam buah ataupun macam ni, dia kan ada macam masam kan. So masam tu selalunya dia related ataupun dia ada kaitan dengan ascorbic acid. Okay, ascorbic acid ni selalu ada dalam benda yang citrus lah, ataupun benda yang masam. So dia macam ascorbic acid, nama pun acid kan. So bila dia ada high ascorbic acid, maksudnya dia ada high antioxidant property dalam sesuatu plant ataupun dalam sesuatu herbal plant tu lah. So kalau dia tengok dia punya tu, so dia ada high, istilah macam blueberry lah. So one of it, the blueberry untuk bring down the intensity of the diabetes. Okay, ginseng. Okay, so ginseng is the normal. In China, they use the ginseng to lower absorption of the carbohydrate. Maksudnya you makan tapi dia tak absorb carbohydrate yang terlalu tinggi. Sebab bila dia tak absorb, so dia benda tu akan keluar macam tu je lah. Dia maksudnya tak absorb dalam darah. So gula tu dapat di prevent untuk masuk ke dalam tinggi kepada darah tu lah. Maksudnya dia makan tapi dia tak absorb karbo tu lah. Okay, so enhance the ability to cell to harness glucose. So they amplify the discharge of the insulin from the pancreas. So boleh try, ada Korean ginseng, ada macam ni, tapi kita kena tahu dosage lah. So maybe kalau kita nak try, kita kena start dengan low dose dulu. Okay, so jangan makan banyak-banyak. Ataupun kita kata makan, kita pun bagi suggestion ke orang-orang yang negeri mana, ambil lah ginseng kan, tapi kita kena tahu juga berapa banyak. So kita kena study sikit lah, what is the suitable punya dosage untuk kita ambil untuk bagi kepada kita punya sesiapa yang kita nasihat tu lah untuk ni kan. Okay, extract the green tea leaf. Maksudnya kita pakai green tea tu, so kita akan minum green tea pun bagus juga.
And then kalau ada kita boleh dapat extract dia pun lagi bagus lah. Dia sebab dia ada anti-angiogenesis properties. Dia lower the development of the blood vessel. So dia bagus untuk inilah garlic. Garlic kita they contain antioxidant property. It help in reducing blood sugar level as well as it help improve the blood sugar, blood glucose and secretion of the insulin from the pancreas. Dia bantu daripada secretion insulin from the pancreas. Maksudnya dikeluarkan insulin yang berkualiti yang boleh membantu type 2 tu tadi, macam lebih macam dia help in term of insulin resistant lah. So dia membantu untuk insulin tu digunakan secara baik di dalam badan. Okay, alright, itu je untuk apa tu diabetes punya ni.